aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Endi añlağanıñız kibi, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması can yürekten epiñizni selâmlaymız ve adet üzre bugün yayınımızda ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve bizim musafirimiz olacaq. İşte, keliñiz sıra-sıra endi bizim yayınımızğa keçeyik. Daim olğanı kibi, ATR ansambliniñ reberi Cemil ağa Karikov bizlernen beraberlikte. Musafir olaraq ise bugün Asan Hayredinov, em de işimiz boyunca bizge yaqın insan, em de yırlağanı içün de, işte, özüñiz sezersiz, er şeyge qıymet kesersiz. Biz yayınımıznı başlaymız ve birinci sualni Cemil ağağa bermege isteyim. Cemil ağa, Asannen böyle işbirlik peyda oldı, kimiñ fikiri asılında edi? Asan özü keldimi ya da siz çağırdıñız? Yoq, aslında men çoqtan endi çağırdım Asannı, lâkin imkân olmadı. İşte, bir de bir işler çıqa edi. Niayet, işte, qısmet oldı, çağırdıq. Programma aqqında pek çoq laf ettik. Üç tane yır seçtik ve bugün qısmet olsa, bu yırlarnı taqdim etmege ister edik milletimizge. Asan, endi sen birden qabul ettiñ bu Cemil ağa çağırğandan soñra? Elbette, men istedim halq yırlarını yırlamağa. Mına, qısmet oldı, bugün, inşallah, baqarsız. E, çoqusı seyirciler, endi ziyadece yaş nesil, işte, Asannıñ yırlağanını pek begeneler. Öyle, olarğa, işte, sevimli yırlar, mevzular. Ya bugün mına halq yırlarını alğanda nasıl, bir qıyınlıq olmadımı? Yoq, menim yırlarım sevgi aqqında. Men istedim bugün özüni bir yañı amplua baqmağa, halq yırlarını yırlmağa. Olar üç yırlarını yırlaycam, sevgi aqqında olacaq. Episi sevgi aqqında. Ya Asan, evde mına, işte, anañ, babañ, bilmem, bitalar, qarbabalar, olar yırlaydılermi böyle qorantada? Yoq, yırlamay. Tek Asan, sen yırlaysıñ. İşte, ve bunnen beraber, añlağanıma köre, Cemil ağa, işte, Asannıñ böyle birinci çıqışı bugün, böyle halq yırlarnen beraberlikte, em de daa bir şeyniñ birinci, ilk premyerası bugün, böyle bir yır bizde olacaq. Siz ayttıñız, daa iç bir yerde yazılmağan, asıl da yañğıramağan bir yır. Doğru ayttıñ, Ridvan bey. Bu yırnıñ adı Gül. Ve bu yırnı cenkten evel bizim merum bestekârımız Rustem Amzayev. Milletimiz çoq yazıq ki, bu bestekârnı pek yahşı bilmey, lâkin onı bir türküsini milletimiz çoqtan endi qabul etti ve pek yahşı bile, o, Baar kelse. Aynı yırnı yazdı bu bestekâr. Daa bir qaç malümat bu bestekâr aqqında. Rustem Amzayev 1919 senede Körbekülde doğdı. Soñra ise Aqmescitteki muzıka oquv yurtunı bitirdi ve 1944-te işte sürgün etildi Özbekistanda ve Bir yıl bile yaşamadı, anda vefat etti. Onıñ içün de, işte, halqımız arasında onıñ aqqında çoq bilgi yoq. Lâkin pek güzel, işte, yırlarnı yazdı. Men eki yır bilem. İşte, bir danesi bu, endi onı añdım, bu Baar kelse, milletimiz onı yahşı bile, kene de tekrarlayım. Ve ekinci yır, bugün bizde premyera olacaq. İşte, o taraftan Asan bizde çastlı oldı. Demek, birinci icracı. İşte, müellif özü icra etken edi bu yırnı, daa cenkten evel. Elbet, elbet, öyledir. Ondan da ğayrı, sözlerini bu yırğa yazdı bizim bir zamanlarda belli şairimiz İbraim Bahşiş. Misal olaraq, biz epimiz pek yahşı bilemiz, işte, Mishor qızını. Yır. Mishor qızını yır degil de. A, destannı. Rivayetni. E, rivayetni. Ve bizde milliy teatrımız çoqtan qoydı endi. Sanalaşmanı. Bu, bu spektaklni qoydı. Ve, işte, sözlerni, anda da pek çoq sözlerni yazdı İbraim Bahşiş. Meraqlı malümatlar ve, demek, siz ayttıñız, Asan Çaslı bugün bu ömür endi çoq zamanlar evel yazılğan, yakin, lâkin yañıramağan yırğa yañı ömür berecek ve bu ömür Asannıñ adınen bağlı. Asan, özüñ begendiñmi bu yırnı? Men pek begendim, pek güzel bir yır. Birden begendim. İşte, ümüt etem, siz de, sizler de, qıymetli dostlar, onı begenersiz, Asan kibi birden keliñiz, diñleyik, Gül degen yırnı icra etecek Asan Hayretdinov. Bağçamızdan gül qopardım, Taqtım köksüme. Bağçamızdan gül qopardım, Taqtım köksüme. Çoq bekledim, ey güzel qız, Kel menim ögüme. Çoq bekledim, ey güzel qız, Kel menim ögüme. Gül naziktir, açar, solar, coyar kölgesin. Yaşlıq birdir, kelir, keçer, tüşün kerisi. Yaşlıq birdir, kelir, keçer, tüşün kerisi. Çoq bekledim, ey güzel qız, kel menim ögüme. Çoq bekledim, ey güzel qız, kel menim ögüme. Gül naziktir, açar, solar, coyar kölgesin. Yaşlıq birdir, kelir, keçer, tüşün kerisi. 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 Gül adlı yır yañğıradı, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında. İşte, men eminim, çoqusı insanlar şimdi bu yırnı ilk sefer eşitkendirler ve bunıñnen beraber birden begengendirler. Çünki kerçekten de, hususan men içün böyle bir acayip, dülber yır oldı ve, işte, eşitkende, diñlegende duyasıñ bir, bilmeyim, Klassik, işte, noqtalarnı, bilmeyim nasıl bunı añlatmağa. Cemil ağa, işte, bu neni tasdıqlay ki, bestekâr, demek, pek istidatlı edi. Ebet. Ondan da ğayrı, Rustem Amzayev kemane de çala edi. Kemane de çala edi. Men bir. tüzetüv kibi bir şey aytmaq ister edim. İşte, men ayttım Mishor qızı, lâkin milletimiz pek yahşı bile bu spektaklni, Arzı qız. Arzı qız. Onıñ etrafında işte. Elbet, elbet. İbraim Bahşiş aqqında biz laf etkende, işte, tamam İbraim Bahşiş pek çoq şiirlerni bu spektaklge yazdı. Ve biz devam etemiz Yırla sazım programmasını. Bugün Asan Hayredinov bizim musafirimiz. İşte, Asan, soramağa isteyim, mına, çoq, çoqsu mühlisler seveler Asannı, böyle estrada tarafından. Ve bu hususta, mına bu sen yırlağan yırlar, olarnıñ ömüri, yaşayışı, nasıl peyda olalar olar, qandan keleler? Ve çoqusı kene de bilem, insanlar soraylar, kim yaza bu yırlarnı? Mına bu aqta ne aytma, bütün yırlarnı sen özüñ yazasıñ? Yırlarını, muzıkalını men özüm yazam, amma da sözlerini Kene de Mayye Abdulganiyeva, Uriye Kadirova sözler yazalar. Men aytam, nasıl mevzu olacaq bu yırda, olar qırımtatar tilinde doğru-doğru tekst yazalar. Soñ, asılda zenaat boyunca sen muzıka, işte, tasilini almadıñ, bilgenime köre, böyle aliy oquv yurtlarında. Nasıl oldı? İşte, muzıkağa böyle sevgi ve bir şey tartamı seni sanalarğa ya da bir şey üteremi, bil, nasıl ola, mına Asan yırlamağa istey. Elbette, bu sualni maña çoqçılar bereler. Men mektepten yırlayım. Nu, mektepte çoq konkurslarda, festivallarda iştirak aldım. Soñ ise mektepni bitirgen soñ, universitetke kelgende men toqtattım, yırlamadım, çalmadım. Soñ ise Meydan radiosına kirgende işlemege men kene de başladım yırlarnı yazmağa ve yırlamağa. Ya mına balalıqtan işte oğlanlar, men aslında öyle edim, oğlan balalar pek utançaq olalar, yırla degende mektepte asıl bir şeynen meni yırlatmaz ediler. Sende nasıl oldı işte utanmayıp çıqıp? Yoq, men utanmadım. Oğlan balalar futbol oynaylar ya da. Yoq, men muzıkanen oğraştım, muzıka mektebini bitirdim, bayan sınıfını. Aha, muzıka mektebi, bayan boyunca. E. Aha. Soñ öyle keçti, yırlamağa sevdim ve şimdiki kerek. Şimdi faaliyet, Asan, nasıl, nasıl mümkün aytmağa, mına, Asan şimdi eñ qaynağan vaqıt, sen er kün bu mevzuda çalışasıñ, bu qonuda, muzıka, yırlar yazmaq, inkişaf ettirmek ya da Bilem, endi meydanda baş muarrir olaraq mında da belki iş çoqtır. E, mında, meydanda çalışqanda çoq şey, iş bar, amma da vaqıt tapam muzıkanen oğraşmağa ve yazmağa yañı yırlarnı. Soramağa isteyim, işte, mühlisler bekley bileler Asandan daa yañı yırlarnı yaqın vaqıtlarda. Yaqın vaqıtlarda olacaq. Eki yır bar, men şimdi bilmeyim, qaysını birinci yapmağa. Demek, bir de birisine bir şeref olacaq, birinci olmağa. Lâkin bizim yayınımızda ekinci yır, bu da bir şerefli yerdir. Altın yüzük, belli halq yırı. Onı da aytmaq kerek ki, Asan özü seçti bu yırnı, maña ayttı, Cemil ağa, bu yırnı pek sevem, mümkün olsa, onı icra eteyim. Biz de memnuniyetle bu teklifni qabul ettik ve inşallah çalacağımız. Cemil ağa, bu halq yırı, bu öyle malümat. Elbet, ve menimce, öyle qırımtatar yoq, bu yırnı bilmegen. Bilmegen. Elbet. Em de mevzusı işte añlayışlı, çoq zaman öyle ki, çoq kereler icra etmege sıra tüşe. Ve bugün Asan Hayredinovnıñ icrasında ATR telekanalı ansambli ile beraberlikte keliñiz diñleyik Altın yüzük yırını. Altında yüzük kesilmez, Derdim de artar, eksilmez. Seniñ yavluğıñ? Mormıdır seniñ yavluğıñ? Oynamaysıñ, iç külmeysiñ, Yoqmıdır seniñ sağlığıñ? Oynamaysıñ, iç külmeysiñ, Yoqmıdır seniñ sağlığıñ? Yipekti yavluq boyanmaz, Yarğa da barsam uyanmaz. Yarem de eller quçağında, Buña da canlar dayanmaz. Yarem de eller quçağında, Buña da canlar dayanmaz. Altında yüzük kesilmez, Derdim de artar, eksilmez. Künde de 100.000 tanesini körsem, Birisi saña beñzemez. Künde de 100.000 tanesini körsem, Birisi saña beñzemez. Özgün bir usulda yañğıradı, qıymetli dostlar, epimiznen sevilgen yır, Altın yüzük yırı Asan Hayredinov icra etti ATR ansambli ile. Cemil ağa, siz mahsus bu, işte, usulnı Asannen beraberlikte yarattıñız ya da nasıl oldı? İşte men bu variantnı kösterdim, Asan begendi ve niayet, işte, icra ettik bu variantnı. Ve Asan, asılında, sen bir çoq insanlarnen işbirlik yapasıñ bu faaliyet, icadiy faaliyet boyunca. Bilem, siz Dilâver Dvaciyevnen, işte, böyle yaqın dostlarsız ve seniñ yırlarıñnı ve asılında faaliyetini o Daima nezaret ete, o ziyadece kim, yardımcı olamı, dostmı ya da, bilmeyim, işdeş? Dost, işdeş, episi birde. Ağa, qardaş. Ağa, qardaş. Er bir şey. Ve, işte, Dilâver nasıl seniñ faaliyetiñ, onıñ, işte, tevsiyelerini, onıñ tevsiyeleri köz ögüne alasıñ sen bu meselelerni? Elbette, o pek kritik olıp çıqa. Maña bu kerek, çünki Taraftan körgen adam kerek maña aytmaq menim hatalarımnı ve men olarnı tüzetem kelgende. Asan, ya böyle yırlardan ğayrı, bilmeyim, diger, misal içün, bir muzıkanı, tek böyle estrada içün degil de, bilmeyim, bir avalarnı yazmağa, başqa bir taraflar ya da başqa bir şekillerni sen istemeysiñ özüñni sınap baqmağa? Nu, baqarıq, belkim de olacaq kelgende. Şimdi ise yoq, körmeyim. Cemil ağa, bizde bugün yayınımız devamında olacaq, şimdi doğrusı, olacaq pek meraqlı adlarını siznen işte tanış olğanda, men adlarını pek begendim, Variy ava ve Yarım ava. Evet. Bu qaysı halq avaları? Aslında, asırlar boyunca bizim yarım adamızda çeşit-çeşit milletler yaşay ediler ve olarnıñ arasında, elbette, urumlar ve. rumeyler bar edi. Ve Yekaterina ekinci emirinen olar on sekizinci asırnıñ soñunda işte sürgün etipler Azaq deñiziniñ işte Mariupol şeeriniñ yanında. Ve ale daa anda yaşaylar. Ve fırsattan faydalanıp ne aytmaq ister edim, biz elbette tırışamız çeşit milletlerniñ avalarını milletimizge taqdim etmege. Bu millet elbet asırlar boyunca mında yaşadı ve biz de öyle saydıq, yahşı olur edi bir qaç tane olarnıñ instrumental avalarını alıp, işte milletimizge, milletimizge köstermege. Ve bugün bizde yañğıracaq, yañğıracaq variy ava ve yarım ava. Şimdi teleseyirciler şad olacaqlar, ne qadar yaqın bizim muzıkamızğa, milliy muzıkamızğa. Cemil ağa, bu halq, olarnıñ halq. Elbet, elbet, bu halq avaları. Demek, bu avalar işte asırlar devamında yañğıray edi mında, Qırımda. Elbet, elbet. Ondan da ğayrı, bir zamanlarda olarnıñ plâklar, yani plastinkalar çıqtı ve bizim endi Öyle de mümkün aytma, endi rametli Enver Özenbaş bir zamanlarda işte mahsus anda barıp pek çoq şiy topladı. Olar turmuşnen, bu rumeylerin, urumların turmuşnen bağlı şiylerni kösterdi. Ve bizim bestekârımız Fevzi Aliyev de bir qaç tane ezgilerini işte notağa çevirildi. Ya, Cemil ağa, variy ava ve yarım ava, olar nasıl, daima bir-birinen beraber keleler ya da bugün biz öyle? Yoq, biz öyle, biz öyle yaptıq. Ha, eki, eki nümüneni köstermek içün. Elbet, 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 eki nümüneni köstermek içün biz mahsus vaydıq, aldıq ve ondan da ğayrı ölçüleri de aynı, doquz sekizlik. Pek meraqlı işte, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik, variy ava ve yarım ava. Kerçekten de halqımıznıñ muzıkasına pek yaqın, em de böyle acayip nağmeler yañğıradı. Variy ava ve yarım ava yırla sazım programmasında biz devam etemiz. Hatırlatam, Asan Hayredinov bugün bizim. Baş qaramanımız. İşte, Asan, biz bu aqta aytıp keçtik, lâkin, mına, endi, yañılmayım, işte, tahminen, mümkün aytmağa, aman-aman yarım yıl olacaq, sen Meydan radiosınıñ baş muarrir vazifesinde çalışasıñ mında, bizde. Ve bu qonuda soramağa isteyim, mına, çoqusı seyirciler soray, ne vaqıt Meydan radiosını mümkün olacaq bütün Qırım boyunca eşitmege, diñlemege? Bu, işte, şimdi mümkünmi bir şeyler aytma bu qonuda? Biz bu vazifetni çezip başladıq çoqtan. Biz Ukraina qanunlarda çalıştıq, amma şimdiki yañı vazifede biz kene de başından Başlaymız çalışmağa, soñ kelecekte bekim Qırım, Qırımnıñ er köşesinde Meydan radiosı eşite, eşitmege mümkün olacaq. İşte, añlağanıma köre, bir çoq işler yapılğan edi bu qonuda, amma şimdi er şeyni kene başından kerek olacaq. Bilmeyim, bir misal içün bizim mühlislerimiz, seyircilerimiz, olar Yardım ete bilelermi bu yerde, bilmeyim, mektüpler yazıp ya da talap etip? Elbette, diñleyicilerimiz bizge er vaqıt telefon açalar, mektüp yazalar. Bizni er vaqıt yardım eteler, qol uzatalar. Çoq sağ olsunlar. Aha, ve Asan, şimdi vaziyet işte deñişti Qırımda. Bir de bir basqı, bilmeyim, tsenzura deyler rusça aytqanda, öyle şeyler Barmı Meydan radiosında? Şimdi Meydan radiosında bu tsenzura olmadı. Nasıl çalışqan edik, öyle de çalışamız şimdi. Haberler, muzıka, şou, saba şou çıqa ve bir şey Demek öyle basqı yoq. Yoq. Ve nevbette endi icadiy tarafqa keçemiz. Bizde Emine Güzel degen yır olacaq. Bunı da Asan özü seçti ya da siz teklif ettiñiz? Bir qaç tane yır biz baqtıq ve men kene de teklif ettim ve Asan begendi bu yırnı. Aslında milletimiz bu yırnı Seve? Pek seve, ebet. Öyle bir şeñ, şaqa tarzında bir yır. Keliñiz diñleyik, qıymetli dostlar, Emine Güzel, bu halq yırı, Cemile ağa? Elbet. Halq, Emine Güzel adlı halq yırını. İşte, bizim güzellerimizge bağışlanğan bir yır edi, güzel Eminelerge ve aslında bizim qadın-qızlarımızğa. Bu yırnı aynı olar ğayet çoq sevgen Asan Hayredinov olarğa bağışladı. Qıymetli dostlar, Asanğa büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteymiz. Asan bugün yayınımıznıñ qaramanı oldı. Cemil ağanen beraberlikte, bilem, olar çoq müddet devamında çalıştılar. Asan, nasıl duyğular? İleride mümkün daa beklemege iştiragıñı işte bizim yayınımızda? Elbette, men pek begendim ve kelecekte, inşalla, daa Daa bu programmada iştirak almaq isteyim. Ve bir de bir inceliklerni bilmeyim, ögrendiñmi, Asan, işte, ferq duyulamı bu estrada yöneliş arasında, halq yırları arasında? Men halq yırlarını birinci kere yırlayım ve tekaran başqaca yırlamaq kerek. Evet, Cemil ağa, siz endi ne ayta bilesiz Asan aqqında? İşte, Asan pek istidatlı bir oğlan. Lâkin, elbette, qırımtatar milliy yırlarını icra etmek, o ayrı bir anahtar kerek. Men çoqtan onı aytam ve inşallah, işte, tırışsa, ileride episi yahşı olacaq. Demek, işte, ümüt etmege mümkün. Elbet. Yayınlarımızda Asan da iştirak ete bilecek. Qıymetli dostlar, biz ise yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna keldimiz. Ve yayınımıznıñ soñunda kene de, mümkün aytmaq, bilmeyim, menim içün şahsiy bir sürpriz oldı. Yırnıñ avası da sürpriz, nağmeniñ avası da sürpriz, nağmesiniñ özü de teke zorlatması. Elbet. Cemil ağa añlatmağa tırıştı, işte, bu türk, türk kitabı edi, e, Cemil ağa? Elbet. Men de oqudım, işte, aynı bir vaqıtta, bütün tekeler birleşken vaqıtta, işte, bu tabiat, olar eçkilerini qıdırğan vaqıtta, Elbet. Böyle bir, Türkiyede böyle bir adet bar, işte, tekelerniñ zorlatması aytalar bo vaqıt. Ve bu ava bunen bağlı, mahsus bu halq, e, avası. Ebet, halq avası ve bu oyunnı aqiqaten de Türkiyede pek seveler ve aqiqaten de o tabiatnen bağlı. Ondan da ğayrı pek çoq oyuncılar sanağa çıqa ve, işte, Bu manzalarnıñ, bu tabiatlarnı tırışa köstermege. Pek meraqlı, işte, qıymetli dostlar, mına böyle. Elbette, bu yaşayış, er şeyniñ başı olğanı kibi, soñu da bar. Men aytmağa isteyim, yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetip keldi. Ve soñunda endi Türkiye halq oyunlarından teke zorlatması olacaq. Asan Hayredinovke daa bir kere büyükten-büyük teşekkürler ve, qıymetli dostlar, emin oluñız, bir aftadan soñra biz, elbette, kene de körüşerik ve sizler içün sürprizler azırlamağa tırışarıq. Daima ATR ile oluñız.